sni, chet. Moja baya. Tomni maiko songgen da·salo? Ananditani birthday-ni gift. Chaksa chingni BD Garo Production channel-ona aro angni bimung Nandita Richil. Da·salni ia topic-de mamungko mesokatani aro u·iataniba ong·ja. Asole chinga vlog taigen khamsa, mai agangen iako. Bangla chita agangen mojadar vlog ong·gen. An·sengchaka vlog ong·gen. Da·salode, mainaba da·salo chinga ia chingni high school life-ni chinga bajurang ripengrang chinga iano meet ka·aha. Na·simangna mesokatgen chinga maiko maiko iano song·a taria aro mai mai daka iarangko na·simangna mesokatgen. Indiba mamungkoba u·iatani aro mesokatani ong·jana ripengrang, jemangin nina sika ong·ode nibo aro nigiparangde da·oin skip ka·e una re·angna man·gen mo. Anga na·simangna mesokatgen angni ripengrangko sarang sarang iano dongaha aro da·salni ia room aroba ini iarangde sera bera ong·aha, na·simang kema ka·bo. Anga na·simangna mesokatna nina sasa donga iano. Ian biko na·simang ma·sigen, bini bimungko aganatna nangjawa, na·simang comment ka·bo bini bimung mai ong·aha. Aro da·o saksa bi dongaha, bini bimungde Sumi Rema ong·aha. Da·o saksa dongaha, nang·ni bimungko agane. Dania. Saksa angni ripengma golpatgen, indakon na·simang biko nikama age, na·simang comment ka·e aganatbo aro. Nang·ni bimung mai, hai, sana. Da·ode ripengrang bisong ia song·a ritana tariengaha ia nibo. Tomni maiko songgen da·salo? Wakben. Wakben ini anga ia wakben song·ani bini recipe-ko. Mai rokom song·na man·aha biako na·simangna anga mesokatgen ripengrang, ian chingni vlog ong·gen, an·senggen namen. Aro Chutki da·al moko songgen? Maiko songgen? Do·o kari. Ok, sni, chet. Ar, 10%, 10%. Mone nai, mone nai. Ian mung lage mo alu. Yes. Pore ko mo nak jo no. Yes. Aro do·oko mo songno, Chutki di? Kari, do·o kari. Aro da·sade. Nade di ko ia dakta dakta buri ong·na jok. Buri ela rosuner karone ong·na jokade. Asole Dania ni bakor kali ikon dakna nanga, mane ikon toktokani dakna gamu nanga, mona kan to? Kiu. Kiu. Ia Emily de da·salode ia, mai rokom dikun lima bak ching nanga, gamu nai na·songni? Atong. Tor baba. Ha? Maitri rupe, oh, na·simangna mingsa katta aganatna gualjok ia Moitri aroba Sumini de bisongde atongsa ne. Atongsa. Oh, acha, acha. Daniaba atong ong·a, da·salode, ino. Ia khamsa song·a chingi bon·jok. Nina Moitri moko song·a. Ong·na jok na? Ia. Moja baya. Kari, kari. Moja ba? Moja ba igo? Moja bagan? Na, ba muna. Tomato kari. Badik song·ana? Recipe agan, na agan. Dorsokrangna agan. Na agan badik song·a. Dania agan badik song·a agan. Agan? Are agan? Na, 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 gitchang tomato, tarpore? সবুজ সবুজ gitchang tomato. তারপরে? Gitchang jalu. তারপরে? তারপরে হচ্ছে আলু, nakham. Gitchang nakham. Etogula ja·lukka on·jok to chinga sino. Etogula ja·lukka jrujana ro na·songa mainaba indake indisa dagan. Jruja igo. Aya, ya, sobuj, sobuj ja·lukka. Pichi sobuj ni agan. What is this? Oh, ya. Ya, A·brini, ya, chikrang dingmuna jakchan, ya, ja·lukkarangko akpritengana. Tar mane asole ekta santen. And this is wak. Wak badigi basinga chioni bo ripengrang. Wakni tel kaba. Wakni tel. Ripengrang da·o chinga ia Tonini ia wak, alu, rasin, ja·luk mung lage maiko song·a biako na·simangna mesokatgen. Aro ian chingni ua da·a, chinga da·a saksa ia saksa re·baha, na·simang nibo ia baireni look-ko. Ia Dhaka city-ode khansa nok mung lage khansa nok building lage rara. Nina man·enga. Da·salni ia recipe-ko nina maiko song·a Tonni. Ripengrang na·simang ia recipe-ko na·simangni noko try ka·na man·aha. Nokode na·simang da·al Tonni mesokatgen maikai song·na nangaiko. Nokode na·song ha·ya da·aigenkon, indiba bia na·song chinga song·e kawaigen. Middimrangni gimin gisik ong·ana. Middim aro middimba, middimba angade middimkon cha·na sikna. Aro middimkon sikna. Chingana na·simangna ka·sagipa simple aroba easy wa·ako song·ani tricks, ina na·simang song·na man·gen dikona. Uni ja·mano ia song·a matchotjok chinga ka·sagipa man·gen, mairongko ong·a ini taste. Indoba song·ade namen easy-sa ong·jokna. Ripengrang, na·simangna da·o bisongni angna ra·bagipa cake-ko mesokatna joljol nibo ia. Bisong ka·sa cake ra·baha ia mai chocolate cake. Yes. Chocolate cake ra·baha aro ino maiko choka nibo late happy birthday YouTuber. Aya, oe YouTuber-ko manan maina man niabo keba. Aro namen krasa nikna YouTuber chokako nikna. Indoba mitela gimikkon na·simangko ia. Nituriri cake-ko nani gimin na·simang cake-ko ra·na jokma. Badigi nang ini pujo, ngai happy birthday-ni cake man·e mana. Happy birthday-ni cake da January-ni 29-o man·o namni ginmung, mainaba belated happy birthday. Angni birthday de December-ni 29-osa dongamung. Da·ode na·simang ia da·salo mai tarik ong·a, 16-o dakaha, da·ode na·simang 16 January. 17. Ya, nitujok ia cake, chocolate cake, anga namen kusi ong·aha. Aroba, dakode angni birthday na·simang ratjaha, ia birthday-ni ja·manosa ratjok. Dakode namen kusi gini kingjok. Mitela, gimikkon mitela. Late happy birthday. Ia Nanditani birthday-ni gift. Sa nang iko ko? Na. Yes. Nona angni 3 years ong·jaba. Angni 20 plus years ong·jok, indoba ia kan·gittam rose-ko man·a namen kusi ong·aha, angni boyoskoba chuni nikenjok 3 years old, right? Aro maiko on·a nina Emily chinga mesokna na·simangna. Nina ino chinga unboxing ka·na ino maiko on·a Emily. Asong nigen. Oe. Oe. Nina bang bang angko mai gift nangna. Ya, chinga ripeng bang·a. Wije, wije, chakari. Hey, ripeng, chinga da·o ia, iko ra·ba Emily, ino mai choko danga mek, indakode iko aganenga English chat cloud ong·aha. Aro ia Facebook-o na·simang contact ka·na man·gen. Aro neng·a mai donga nina. Oh, T-shirt. T-shirt ino gunmung mana manga solo kamis de ganja. Nigun T-shirt ino. Nakode ia nituriri kansa T-shirt hona Emily angni birthday-o. Mitela Emily nang·ko. Welcome. Mitela. Nitujok. Gangen iko ganimuna da kansa da ini ja·manni vlog-ko anga ka·gen mitela. Ripengrang chingni cake rataba matchotjok, aro chingni ia song·aritaba bon·jok, da·o chinga na·simangna mesokatgen maiko maiko song·a, chukki daksa agan maiko maiko song·a. Chinga da·o curry song·a. Aro? Indikina wakung alu bhaji, indikina hocche alu tomato curry. Tomato curry. Dakode ripengrang na·simangna mesokatgen kansa kansa song·a. Song·arangko, dakode ripengrang na·simang ma·sigenkon nikimuna, je ia chinga Dhaka city-o dongimuna, daklimuna ia chinga apsan ong·imuna, cha·ani, aro na·simangni ia curry cha·ani, mairokom moja na·simang ma·sigen ikoko. Indiba chinga Dhaka chari bani ja·manode wak cha·a namen tough ong·a mo. Indiba chingni uno kansa restaurant donga, Java restaurant. A·chikrangni cha·arangko man·enga. Indiba ua restaurant cha cha·a aro man·a an·tang nokko cha·ade dingtang mo. Nimun chinga da·o, chinga apsan ong·imuna ia ua Java aro curry-rangko cha·nani chinga namen joton ka·aha. Indakode chinga Chinese-ba cha·na man·genmung, fried rice cha·na man·genmung, fried chicken cha·na man·genmung. Kintu chinga chanchia je chinga manaba curry-ko cha·gen, manaba chinga gimikan curry-ko singna mo. Dane sinda curry. Obossoi. Obossoi na bela. চিংড়ি নাথক ভর্তা, okay. ধনে পাতা ভর্তা। Aro? তারপরে আরো donga, ning·ao donga. Mesokat, mai mai. Lau shak bhorta. লাউ শাক ভর্তা। তারপরে বেগুন ভর্তা। বেগুন ভর্তা। ও, শিম। বেগুন, আলু। Ayo, eksathe gimikko. Ekdom. Ayo, cha·na mairokom ong·jok. Emily da·salde busy ia serve ka·enga bia ino chinga lebu aro iarangko bana ripengrang na·simang nibo dak ia kansa mini picnic dike ong·genjok mai mai angna. Namen atong nemaita nemaita. Nemcheta, nemcheta. Ripengrang, da·o chinga ia cha·na chongjok. Dakode cha·ako na·songna video ka·jano, maina na·simang cha·na asik asik dakgenkon, ini gimin chinga cha·arangkode video dake janajok. Oi, na·simang cha·a suru dakengjok. Cha·angjok gimikan ja·mano, cha·ani ja·mano golpogenna, chikiri? Cha·ani ja·mano golpogen chinga ripengrang, da·ode chinga ia video-ko donajok, ja·ma chinga continue ka·gen, cha·ani ja·mano ne. Ripengrang, da·ode chinga ino re·bamung Farm Gate minggipa biapcha, chingni da sangsa, da saksa bajuni hostel changni re·bamung chinga. Dakode na·song nika, uno chinga mairokom dikimna an·senga, aroba ia sound ong·engamo. Na·song nika uno chinga mairokom dikimna an·senga, aroba mairokom dikimna bisong angni ia late birthday-ko bisong manaiaha, dal nibo, aroba na·simang, oh, acha, bojok. Dakode chinga gimik rimna da·baksa rom·na re·enga, ripengrang, ian chinga bano rom·gen nina, chinga National Parliament-chaba re·angna gnang, aro ino khansa Lake Park donga, uochaba re·angna gnang, nina matcha re·na man·a, re·engmano rom·gen chinga. Na·simang joljol ia vlog-ko nibo, vlog unti jang anga matchotatgenjok. Na·simang jemangan chikin nia dongkon nitalaha, aro bokni je aro bang·en namen nitalaha. Na·simang joljol nibo. Danu apa korbe? Oh, Madul, nani eto chonna. Lima, lima, lima. Oi, Danu, Danu, Danu. Bachigin lagi, bachigin. Oh, acha, angko apinani na. Kadang atang ni ang apin jutan so. 52.7. Dojon mapimona da·salde anga chanchijok. Anga nalo nanti khatna lagina wal nini na, ojon bang·e barijok ange. Indiba anga ma·sengamo, onte sentesa ange, acha, be·enrang chrumi chrumi nikamo. Fat, fat dong. Da·salde to kharirangko, khari cha·jokna to fat ong·ja. To fat ong·jok namen, indakode anga aro khadrui khadrui vlog tarigen, aroba wal nini khadruigen, aro maiko maiko cha·na nanga cha·gen. Burger, pizza nokma cha·jana jokna. Aroba ia moitchani anga singen mai kai·mona be·digi 33 kg ong·aha, angaba bigdigi 33 kg ong·gen. Slim anga সকাল সকাল অনেক কি দেখনা? Mo dakna. মজনে হাঁটি, তারপরে দৌড়াই। Ripengrang, chinga da·o chingni ia National Parliament mikkango dongaha. Dakode ini khansa vlog anga skangon tariata. Aro ino ia mai 100 years Mujib borsho maiko ino ia dake na·songno mesoketani mamung dongjaha. Ino nibo ia mande bang·a ripengrang gimikan rom·na re·banga i·cha antam jokonon. Pangnan antam rikkitin i·cha rom·na re·bangaha aro i·cha baka donga ia National Parliament. Ino na·songna anga vlog tarimona mesoketjok aro mamungko mesoketani dongjaha. Da·ode ia vlog-ko chinga matchotatgenjok ripengrang. Aro angni ripengrang baksa da·o na·simangko bisong mai aganatani anga bisong jara·enggen aro chingni ia vlog-ko bon·e niani gimikkon mitela. Bisong gimikan, bini bimingko anga aganjok skangon Sumi Rema ong·a bia. Bye aganatbo, aro maiko aganatbo. Bye. Aro Dania rongdi chatchi donga, ino da·alde chinga multi color chatchi na bichi. Multi color chatchi donga, ino Rema chatchi donga, aro anga Rechil, aro rongdi ong·a. Aro Moitriko na·song ma·sia nokrang ong·a biade. Ai. Aroba Tonni aro Emily songkode mamungko aganatani dongja. No ching vlog-ko matchotatjok, na·simang gimikan name dongbo, aroba jemangan chingni vlog-ko da·sal gital niaha, chingni channel gital ong·ode subscribe ka·bo, gital lagi bukan.